Kulo mboniso ndifuna ukuninika undoqo okanye mandithi ezona zinto zibalulekileyo ekufuneka sizazile kuqala ukuze sikwazi ukwenza izibalo ezibandakanya i-trigonometry. Kwa eli gama lingavakala lingathi linzima, kodwa akunjalo. Uzobona ukuba sifunda nje ulwahlulo lwendlela amacala kanxa-ntathu abonakala ngayo. Eli gama lithi trigonometry kuqala lithetha ukuba u-trig pha ekuqaleni uthetha ukuba unxa-ntathu, u-metry uthetha ukuba linganisa. Mandinikeze umzekelo, ndiyathemba ukuba uza kwenza izinto zicace. Masizobe i-right triangle. Lo nxantathu ubizwa ngolu hlobo ngoba enye ikona yala macala wethu ineqondo elingu-90. Eli qondo libizwa ngokuba right angle. Loo nto ithetha ukuba 90 degrees. Ikona yeqondo elichanekileyo. Apha kulo mzekelo wethu masifake amanani aza kuthi amele umgama kumacala kanxantathu wethu okhethekileyo. Masithi eli cala lilapha ngezantsi ngu-4, eli cala lisecaleni pha sithi ngu-3, sakugqiba sithi elaa cala lide ngu-5. Eli cala lide apha kunxantathu wethu libizwa ngokuba hypotenuse. Lithi lifumaneke xa sinonxantathu obizwa ngokuba right angle triangle kuphela. Eli cala limelele nale kona ineqondo elingu-90 yaye lihlala lilelona cala lide. Ungathi ujonge nje, sitsho silibize ngegama elithi hypotenuse ngethemba senikhe nadibana nalo ke eli gama ngaphezulu. Ungathi ujonge okanye uqondisise ukuba okunene la macala ayavumelana nenkcazelo yethu ngokuthi usebenzise umgaqo obizwa ngokuba Pythagoras theorem. Loo nto izothetha ukuba u-3 onyuswe ngo-2 umdibanise no-4 onyuswe ngo-2 kufuneka akunike u-5 onyuswe ngo-2. Masisose sisenza into encinci nje ngemisebenzi ye-trigonometry. Okokuqala sothi siqale ngezona zona zibalo zingundoqo. Sino-sin, sino-cos, sino-tan. Nokuba ngubani na iqondo lekona kanxa-ntathu, ezi zibalo ziza kuthi zisinike ulwahlulo lwamacala athile. Yinto eza kuthi inincede ke le ukuze nikhumbule inkcazelo yezi zibalo. Masibhale eyona yona nto ibalulekileyo izawuhlala ikunceda nanini na. Le nto siyipha igama elithi SOHCAHTOA. Iza kumangalisa indlela eza kuthi ikuncede ngayo le nto xa usenza ezi zibalo zoonxantathu. Masisebenzise ke lo SOHCAHTOA wethu, masijonge ukuba usixelela ntoni na ngamacala wethu. Uso usixelela ukuba usayini lo besimbhale phaa phezulu ulingana ne-opposite ehlulwahlulwe ngo-hypotenuse. Yintoni kuqala i-opposite? Opposite leli cala iqondo lethu esithe salikhetha livulela kulo. Loo nto ithetha ukuba lelaa cala lenza ikona eneqondo elingu-90. Sakugqiba i-hypotenuse yona yintoni? Lelaa cala lide besilicacisile ekuqaleni. Xa ujonga ukha yena usixelela ngo-cos. U-cos yena ngubani? U-cos ngu-adjacent ohlulwahlulwe ngo-hypotenuse. U-adjacent yintoni? Lelaa cala lithi lenze iqondo lethu okanye mandithi limelelene neqondo lethu esithe salikhetha. Uba uyalijonga eli cala iza kuba lelaa cala elaa qondo lingu-90 neli qondo ulikhethileyo zihlala phezu kwalo. Emveni koko sibe ne-tangent. I-tangent ngu-opposite ohlulahlulwe ngu-adjacent. Omabini ke la macala sesiwacacisile, bahlobo bam, ndiyathemba ukuba niyawazi. Ndiyayazi ukuba kungenzeka ukuba nimangele ukuba ngamacala atheni la ndithetha ngawo. Masithathe iqondo apha silibize ngokuba ngu-theta. Masizame ukufumana ulwahlulo lwala macala ukuba ngoobani. Siza kuthi sisebenzise izibalo zethu. Sizoqala ngo-sin theta. U-sin theta siyamazi ukuba besithe lela cala iqondo lethu livulela ngakulo ulihlulahlule ngela cala lide. Loo nto ithetha ukuba sizokuba no-3 ohlulwahlulwe ngo-5. Uyabona nje ubungayijonga, uyabona iqondo lakho utheta ukuba livulela kwela cala lingu-3. Yaye ukuba uyaqaphela, ulwahlulo lwalamacala amabini luza kuhlala lufana nokuba ebenotshintshwa na la manani abhalwe apha emacaleni. Yeyona nto eyenza lo nxantathu wethu abe ngunxantathu okhethekileyo. Ngoku masenzeni u-cos theta. U-cos theta siyamazi ukuba lela cala lithi limelelane neqondo lethu. Eli cala funeka ulazi ukuba kukho amacala amabini athi amelelane neqondo lethu. Elinye icala lela cala lide, elinye icala lela cala silifunayo sithi yi-adjacent. Loo nto ithethe ukuba u-cos theta wethu uzokuba ngu-4 ohlulwahlulwe ngo-5. Siwabhalile onke ke amacala wethu, bahlobo bam, ndiyathemba ukuba niyawabona. Le nto ithetha ukuba eli cala liza kubizwa ngolu hlobo xa usebenzisa iqondo lethu elingutheta kuphela. Kodwa ukuba besisebenzisa umzekelo elaa qondo liphezulu, bezizotshintsha iinto zethu, amacala wethu bezotshintsha bengazofana. Masenzeni ke u-cos theta wethu. U-cos theta wethu uza kuba ngu-4 ohlulwahlulwe ngelaa cala lide. Siyalazi elaa cala lide ukuba ngu-5. Loo nto ithethe ukuba sizoba no-4 ohlulwahlulwe ngo-5. Ngoku masenze i-tangent. Siyayazi ukuba ngu-opposite ohlulwahlulwe ngo-adjacent. Sijonga phaa iqondo lethu, sijonge icala elimelelene nelaa qondo. Loo nto ithetha ukuba icala eliqondo elithi livulele kulo. Siyalibona ukuba ngu-3, sibhale u-3 wethu, sakugqiba sibhale u-4 wethu. Ukwazi amacala lonxantathu wethu ukhethekileyo kuthe kwasinceda ukuba sifumane olona lahlulo lungundoqo. Loo nto ithethe ukuba uyawazi la macala, okanye mandithi uyalwazi olu lwahlulo lwalamacala, kuza kuba lula ukuba wenze ezinye izibalo ezibandakanya lo mba we-trigonometry. Masicinge elinye iqondo elinokuthi libe khona apha kunxantathu wethu. Masizobe unxantathu wethu kwakhona. Apha ezantsi, elaa cala lethu kuhlala phezu kwalo iqondo neqondo lethu elingu-90, masilibize ngokuba ngu-4 kwakhona, masilinike umlinganiso ongu-4. Eli lisecaleni silinike umlinganiso ongu-3, siphinde silinike u-5 eli lide. Elona lona qondo sifuna ulisebenzisa ke apha, sifuna ukusebenzisa elaa qondo lipha phezulu. Masilibize ngokuba eli qondo nguzayi. Hayi, mandilitshintshe eli qondo ndilibize ngokuba ngu-X, kwenzele wonke umntu azocacelwa, bahlobo bam. Masifumane izibalo zethu kwakhona ezizokuthi zisinike ulwahlulo lwamacala. Ngoku uqaphele ukuba iqondo lethu esilisebenzisayo ngula X. Masenze usine kuqala. Siyayazi ukuba usine ubizwa ngokuba ulwahlulo lwakhe ngu-opposite ohlulwahlulwe ngu-hypotenuse. Ukuba uyalijonga elaa qondo lethu lingu-x, uzawubona ukuba livulekela kwelaa cala lingu-4. Mandithi u-4 umelelene nelaa qondo lethu lingu-x. Loo nto isixelele ukuba u-4 nguye u-opposite. Uba uyakhumbula phaa phezulu ku-theta wethu, u-4 ebeyi-adjacent, kodwa izinto ziyatshintsha ngoku ngoba kaloku iqondo lethu livulekela kwelinye icala. Loo nto ithethe ukuba u-sin x wethu uzoba ngu-4 ohlulwahlulwe ngo-5. Enye into endingathanda ukuba niyiqaphele, bahlobo bam, kukuba elaa cala lide alitshintshi, lihlala lifana nokuba ungathatha eliphi na iqondo. Masenze u-cos ngoku, bahlobo bam. U-cos x ulingana ne-adjacent ohlulwahlulwe ne-hypotenuse. Siyayazi ukuba i-adjacent lelaa cala iqondo lethu u-90 athi ahlale phezu kwalo, yaye eli cala liphinde kwakhona libe yinxalenye, okanye mandithi iqondo lethu lihlale phezu kwayo. Loo nto ithethe ukuba u-cos x wethu uzoba ngo-3 ohlulwahlulwe ngo-5. Masenzeni i-tangent. I-tangent of x siyayazi uba ngu-opposite ohlulwahlulwe ngo-adjacent. Neyiphi i-opposite yethu? Siyayazi ukuba u-x wethu ngoku, mandithi eli qondo lethu lingu-x livulekele phaa ku-4. Loo nto ithethe ukuba icala lethu elimelene neqondo lethu liza kuba ngu-4. Eli cala lisecaleni kweqondo lethu liza kuba ngu-3. Loo nto ithethe ukuba u-tan x wethu uzoba ngu-4 ohlulwahlulwe ngo-3. Sibe sigqibile ke, bahlobo bam. Kumboniso olandelayo sizawukwenza eminye imizekelo eminintsi. Enye into endifuna nishiyeke niyicinga kukuba kwenzeka ntoni xa la maqondo wethu eba makhulu, umzekelo esondela kwiqondo elingu-90. Ndiyathemba ukuba siza kuthi sicacelwe ke kanti senza eminye imiboniso.